Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog tsoom saib cov uas hlub hmov tshua txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no kuv zaj neeg Hmoob kuj zoo siab tseem rov muaj caij muaj nyoog tau rov qab tuaj ntsib kuv ib tsoom mloog nej sawv daws. Mas yog li no kuv zaj neeg Hmoob muaj lus zoo siab thiab txais tos nej txhua leej txhua tus sib cog los mus koom kev lom zem nrog rau kuv dab neeg Hmoob channel ntawm no. Es vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom mloog sawv daws nej txhua leej txhua tus puav leej tseem yuav tau txais thiab ntsib txoj kev uas noj qab nyob zoo noj qab haus huv xwb. Ces los sib ntsib nyob rau hnub no no ces kuv dab neeg Hmoob kuj npaj tau ib txoj ntawm no. Txoj no mas yog muab tuaj ntawm tus tij laug lub npe hu ua Tswv Yaj Tsab no. Tus tij laug Tswv Yaj Tsab no, nws kuj muab txoj no tuaj hais tias txoj no mas kuj yog ib txoj uas tshwm sim rau lawv txheej pog txheej yawg ntawd uas kuj yog ib txoj tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li thiab. Yog li no nws thiaj li tau muab tuaj rau kuv kom kuv ho coj los tham tsim kev lom zem rau peb sawv daws ho tau mloog lawv lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua saum no thiab. Es yog li ntawd kuv kuj zoo siab rau koj tus uas tij laug uas koj tseem muab txoj no tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws ho tau mloog. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav taug qab nyob li thaum pib kom mus txog rau thaum xaus, seb nyob li txoj no kuv ho yuav muab tham mus txawv thiab txaus ntshai lom zem zoo mloog npaum cas nawb tsoom mloog sawv daws. Mas raws li tus tij laug Tswv Yaj Tsab nws kuj tham tuaj hais tias lub tsam thawj los yog lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd no mas, yog nws txiv lawv ib tug kwv tij lub npe hu ua Nyiaj Xyooj no na. Lub sij hawm ntxov ntxov ntawd no mas yawg Nyiaj Xyooj los yog lawv tus kwv tij Nyiaj Xyooj no mas, lub tsam thawj ntawd poob rau xyoo 1950 ntawd xwb. Ces thaum xyoo 1950 no no mas tus yawg Xyooj ntawd no mas, nws yog ib tug uas kuj mus nrog lawv ua cov tub rog uas yog cov tub rog nyob rau sab Kais Xom los yog cov tub rog Nyab Laj ntawd no na tsoom mloog sawv daws. Mas qhov no yuav tsis yog muab coj los tham ua plaub ua ntug dab tsi, tiam sis tsuas yog muab tham los ntawm zaj dab neeg los yog nyob li qhov kev tshwm sim ntawd xwb. Ces kuj ho tau muab piav los txawm li cas los sawv daws ho zam lub txim pub. Ces lub tsam thawj ntawd tus yawg Xyooj no, ces nws yuav tau nws tus poj niam los txog tau peb tag kis xwb ces tus yawg Xyooj no txawm tuaj mus ua tub rog lawm no na. Ces tuaj mus ua tub rog ces yeej tseg nws tus poj niam nrog rau niam pog txiv yawg los nrog rau cov kwv cov niam ntxawm lawv nyob rau tom qab xwb. Yawg Xyooj no mas yawg Xyooj yog thawj thawj tug tub hlob ntawd xwb na. Ho nyob li ntawm yawg Xyooj txiv no ces kuj yog ib tug uas ua ntej ntawd yeej yog ib tug tub rog thiab. Ces tom qab no nws tawm hauj lwm lawm no ces nws thiaj li muab yawg Xyooj coj los nkag rau qhov hauj lwm uas nws ib txwm nrog rau cov tub rog Nyab Laj los yog tog Kais Xom ntawd no na. Mas ib txhia tej zaum sawv daws kuj paub txog tus uas lub npe uas hu ua yawg Ntxoov Zeb no na. Yawg Ntxoov Zeb no mas yog uas tus yawg Xyooj ntawd nws txiv os. Ces tom qab no tus yawg Xyooj no kuj tau nrog uas cov tub rog ntawd khiav laj khiav kam tau li ob lub xyoos ntawd, ces twb poob los rau thaum xyoo 1952 los yog 53 cheeb tsam no lawm. Ces lub tsam thawj ntawd no ces yawg Xyooj ces yeej hais ncaj qha tias yeej yog nyob tshav rov tshav rog xwb. Ho yawg Xyooj niam yog yawg Xyooj txiv ces lub tsam thawj ntawd ces tus yawg Ntxoov Zeb no los kuj laus lawm. Ces thaum ntawd cov kwv no los uas yog tus yawg Xyooj no cov kwv no los kuj muaj neej ces nyias kuj tawm nyias tsev tag li lawm thiab. Tiam sis tus yawg Xyooj no no mas qhov uas nws poj niam tsis tau tawm tsev thiab nkawd tsis tau tawm tsev no mas, yeej vim yog yawg Xyooj tseem mus ua tub rog lawm no ces yawg Xyooj tus poj niam thiaj li tau nrog niam pog txiv yawg lawv nyob. Ces lub sij hawm tsam thawj ntawd ces tus yawg Xyooj no nkawd twb los muaj ib tug me nyuam, tab tom tus me nyuam ntawd muaj cheeb tsam li 1 xyoos ntau rau 2 xyoos ntawd no na, tab tom paub paub tham lus thiab keej keej mus kev tas zog. Lub tsam thawj ntawd no ces tus yawg Ntxoov Zeb no los kuj laus lawm, ho nyob li cov tub yau ntawd no los lawv kuj txawm muaj neej ces nyias tawm nyias mus nyob ncig qab vaj tsib taug tag lawm thiab. Ces tus yawg Ntxoov Zeb no no mas nws tsuas muaj peb leeg tub xwb na, muaj Vaj thiab nrog rau uas Tub thiab nrog rau tus yawg Xyooj ntawd xwb, uas yog tus yawg Xyooj ces yog tus tub hlob hlob ntawm yawg Ntxoov Zeb ntag na. Ces lub sij hawm ntawd ces nyob rau xyoo ntawd ces tab tom tav rau lub nyuag caij uas sawv daws noj peb caug tag, tab tom yawg Ntxoov Zeb lawv tus dab moog tab zom pes zaws ces yawg Ntxoov Zeb tseem hais rau pog Ntxoov Zeb tias, Ab, ua cas tau ob peb nyuag xyoos no es ua teb ib cheeb tsam ze rau ntawm zej ntawm zos no los niag laj laj xov laj kab li, thiab tsiaj tej los laj laj ceev tas zog li. Es yog koj pog koj tsis xav li cas thiab wb los ob niag laus lawm, ces cia xyoo no es peb mus luaj teb rau puag sab nraum dej Naj Xeem, puag sab nraum cov tsua sab nraud tso, sab nraud los kuj ho tiaj thiab, sab nraud los ho dav thiab ho zoo nplej thiab, cia peb mus ua teb nplej nyob rau sab nraud. Ces thaum no tus pog Ntxoov Zeb thiaj li txawm teb rau yawg Ntxoov Zeb tias, Ub, yawg thaub, yuav mus ua rau sab nraud los yeej tau thiab los mas, tiam sis nyob rau sab nraud es hav zoov loj tas npaum li ntawd, yog peb tib yig mus ua xwb es peb yuav ua cas tau luag? Yog tias yuav mus ua nyob rau sab nraud no mas yuav tsum tau mus li ob yig rau peb yig ntawd pob es thiaj li yuav tau luag. Thiab tsis tas li ntawd los wb es twb tsis muaj, wb ob niag laus thiab es yuav mus deb ntawd mas mus nyuaj nyuaj tas zog li. Niag twb tsis tshua muaj zog mus kev pes tsawg lawm es koj yuav kom mus ua deb li ntawd yuav ua cas? Ho nyob li cov tub yau no los cov tub yau lawv twb muaj neej ces nyias twb tawm tsev nyias tag lawm, es twb tsis tshua muaj tus pab wb. Tsuas yog tshuav nyab Xyooj xwb es nyab Xyooj los coj coj me nyuam thiab es yuav ua cas? Ces lub sij hawm ntawd ces sib tham tag li ntawd ces ub, nyob rau xyoo ntawd ces ib cheeb tsam uas tsis deb tsis ze nyob rau ntawm tej zej tej zos ntawd no ces nplej yeej tsis tshua zoo pes tsawg lawm no na. Rau qhov hais tias sawv daws muab ua ua ob peb cim lawm thiab ces nplej yeej tsis tshua zoo pes tsawg. Ho nyob rau sab nraum dej Naj Xeem sab nraud no mas mus ntawm uas lawv lub zos ntawd mus rau puag sab nraud mas raws li tham ntawd hais tias ntshe yuav mus li ntawm uas ob nyuag xuaj moos cheeb tsam no ntag, yeej deb loo no ne. Yog koj noj tshais tag koj cuab tib ntxov mus txog rau nraud ces yeej poob cheeb tsam li 10 moos cheeb tsam no mas koj thiaj yuav txog rau nraum teb uas nraum tus dej Naj Xeem nraud. Mas nyob rau sab nraum dej Naj Xeem nraud no mas yeej ua li hais ntawd tseem tshuav cov zeeg tiaj dav kawg nkaus li. Ces hais txog ua tej nyuag teb nplej ntawd xwb ces yeej tseem txaus ua cheeb tsam li ntawm xya tswv yim tswv no na. Ces lub sij hawm ntawd mas nyob rau sab nraud ces niag deb deb ces sawv daws tsuas yog mus yos txog xwb, sawv daws twb tsis tau mus ua teb nplej li no. Tiam sis nyob rau ua ntej ntawd no mas cov kwv cov tij los yog cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau ntawm zej ntawm zos ntawd no mas lawv mus yos nyob rau puag sab nraum dej Naj Xeem sab nraud no mas niag yeej muaj muaj tsiaj kawg na. Tiam sis ho yeej tsis tau ntsib tej nyuag teeb meem xwm txheej uas txawv txawv li ntawd thiab no. Ces sawv daws kuj tsis nco qab ntshai, kuj tsis tau muaj qhov txias siab rhiab siab li cas thiab. Ces nyob rau xyoo ntawd ces tus yawg uas Ntxoov Zeb no txawm coj pog Ntxoov Zeb thiab lub sij hawm ntawd mas tab tom tshuav uas ib tug tub uas yog tus yawg Xyooj no nws tus tub uas yog tus yawg Ntxoov Zeb tus tub xeeb ntxwv na, ces tab tom muaj li 2 xyoos ntawd ces tab tom txawj txawj mus kev ntawd xwb thiab uas tab tom keej keej hais lus ntawd. Ces lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li txawm tuaj mus pw luaj cov teb ntawd no na. Lawv tuaj mus pw luaj cov teb ntawd tag los kuj ntsiag to ces twb los txog rau lub caij uas lawv muab cov nplej cog tag es thawj thawj lwm tuaj kuam cov nyuag nplej uas tab tom li ib do ib do ntau no ntawm npoo av tab tom dauv tw qaib zom pes zaws no los mas. Rau qhov niag nyob rau sab nraud ces niag hav zoov loj loj ces yog hlawv cov teb kub kub ces nplej yeej tsis tshua fab pes tsawg thiab no. Txog thaum koj tuaj mus dob ces nplej ces twb yeej loj loj tas zog lawm, koj tsuas yog tuaj mus ntshua tej nyuag ntsuag hmab ntsuag ntoo xwb hos, hais txog tej nyuag qe nroj tej ces yeej tsis muaj li na. Ces sij hawm ntawd lawv txawm tuaj mus pw dob cov nplej ntawd, tus yawg uas Ntxoov Zeb thiab yawg Ntxoov Zeb tus poj niam nkawd thiab nrog rau tus nyab Xyooj ces lawv peb me niam txiv tub es lawv txawm tuaj mus dob no na. Ces lawv tuaj mus dob tau li ob hnub ntawd ces kuj tsis tau tag, ntshe nyuam qhuav txog nrab xwb no lauj. Ces thaum ntawd lawv kuj rov qab los rau puag tom zos, muaj hauj lwm tom zej tom zos no ces rov qab los txog rau tom zej tom zos no. Ces thaum ntawd tus yawg uas Ntxoov Zeb thiab pog Ntxoov Zeb nkawd ces nkawd laus lawm ces tus nyab txawm hais rau pog Ntxoov Zeb thiab yawg Ntxoov Zeb nkawd tias, Ab niam thiab txiv, neb los laus lawm thiab ces cia ua li no, cia neb nyob rau ntawm tsev no es neb pub qaib pub npua xwb es kuv mam li coj uas me Maiv ua kuv luag tso es wb mam li mus pw rau rau siab dob li peb hnub rau plaub hnub ntawd seb puas tag. Lub tsam thawj ntawd no mas tus yawg Ntxoov Zeb no nkawd kuj tshuav ib tug ntxhais cheeb tsam li 13 xyoos rau 14 xyoos tab tom nto nto hluas nkauj na. Ces tab tom tau coj mus zov uas Xyooj nkawd tus me nyuam thiab. Ces thaum ntawd niam pog thiab txiv yawg nkawd kuj teb rau tus nyab tias, Ab nyab, kav liam los mas, yog tias koj ib leeg mus xwb ntshe yuav ua ob peb hnub tsis txawj tag li. Ces cia koj niam wb nrog koj mus thiab tso es peb vuag tau li cas los vuag li ntawd es nyaj ib ob hnub xwb ces yuav tag lawm es peb mam li rov qab los. Ces thaum ntawd tus nyab los kuj hlub niam pog thiab txiv yawg thiab ces tus nyab thiaj li txawm hais rau niam pog thiab txiv yawg tias, Kav liam neb kav tsij nyob xwb, niag deb deb thiab nce toj nqis hav ces neb sab sab mus los los nyuab nyuab ces cia uas Maiv nrog kuv ua khub tso mus zov me nyuam ces kuv mam li rau rau siab dob es ib ob hnub xwb ces nyaj wb rov qab los lawm. Ces thaum ntawd tus nyab thiaj li txawm npaj tau uas ib daim pam thiab nrog rau me ntsis txhuv noj los tej nyuag uas pam vov chaw puas tej nyuag no. Ces tus nyab thiaj li txawm coj uas nkawd tus muam uas lub sij hawm ntawd muaj li cheeb tsam li 14 15 xyoo tab tom nto me nyuam hluas nkauj ncem ncua ntawd ntag. Ces nkawd thiaj li txawm tuaj mus no na. Nkawd thiaj li tuaj mus txog rau puag nraum teb ces nkawd tuaj mus pw ces raws li tus muam tham nyob rau hnub ntawd ces ua cas tus nyab nkawd noj tshais tag ces hnub ntawd mas niag los nag xuj xuav no. Niag los nag xuj xuav ces tus nyab txawm uas mus dob nplej rau puag nram qab teb lawm. Nkawd lub tsev teb no mas nyob kiag rau ntawm plawv teb ntawd no na. Ces tus uas nyab nkawd tus muam ntawd zov tus me ntxhais, zov tus me tub ntawm tsev teb ntawd ces ua cas ib pliag los ib nyuag vuag nag tag ntawd ces duab tshav ntuj ci ntag hav luam tuaj zoo nkaus ib yam li uas los nag tshav ntuj ntawd na. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb ces ua cas tus muam uas muaj li 14 rau 15 xyoos ntawd txawm pom no na. Txawm pom muaj ib tug ces tuaj mus ces zoo nkaus li tus nus ntag uas yog tus yawg Xyooj ntawd ntag. Txawm khuam tib rab phom thiab ces txawm los tim ntug teb los no na. Ces thaum ntawd mas duab ntxoov ntxoo tab tom ntab hav luam no, poob rau cheeb tsam uas tav tav su es hnub twg pib qaij ntawd lawm no los mas. Ces ua cas tsuas pom tuaj tuaj tim ntug teb tuaj. Ces tuaj txog ntawd ces txawm hais tib lo lus qeeb tsawv rau niag muam tias, Nyab ne. Ces niag muam txawm qhia rau tias nyab dob nroj rau nram qab teb nrad lawm. Ces ua cas txawm cia li lawv qab mus rau nrad lawm no na. Ces tus nyab, tus muam los kuj tsuas xav hais tias tej zaum uas yog tus nus los rau tom zos es tus nus lawv qab tuaj ua nkawd luag pw thiab tuaj ua luag dob nplej xwb. Ces ua cas tus muam zov tus me ab tub ntawd ces zov ua cas twb lig lig lawm, cheeb tsam li 12 moos rau 1 moos lawm twb tav su los yog ib ob moos ntawd lawm. Twb tshaib plab lawm ua cas tsis pom tus nyab los mus ua su rau nkawd noj li thiab los mus noj su li. Ces tus muam kuj los mus ua tau su de tau cov nyuag ntsis taub uas nyob rau ntawm tog tsev ntawd coj los mus txhem tag coj los mus hau tag. Ces tus muam tshaib plab ces tus muam twb muab ib qho noj tag ces ua cas tos tos tsis pom tus nyab los li. Ces ua cas ib pliag ntawd twb yuav tsaus ntuj ntawd lauj, ces ua cas tsis pom tus nyab los ces tus muam txawm txhawj no na. Ces tus muam txawm muab tus me nyuam nog ev ces tus muam txawm lawv qab mus rau nrad tias ua cas tub thiab nyab nkawd yuav ntev luaj tsis txawj los li, yog nkawd tseem dob nplej yuav tag tsis tag es nkawd tseem khees los yog ua cas. Rau qhov tias tus muam mas yeej tiav nkauj lawm thiab ne, 14 rau 15 xyoo ces yeej paub paub tab lawm os, lub tsam thawj lub caij nyoog ntawd na. Ces thaum no tus muam thiaj li mus txog rau nram qab teb nrad ua cas tsis pom tus nyab thiab tus tij laug nyob qhov twg li ntag. Tsa suab hu ob peb suab los yeej tsis pom li. Ua cas tus muam thiaj li mus txog ntua rau ntawm cov nplej uas pas tas pom tus nyab dob nyuj nyo nyuj nyo ntawd. Ib cheeb tsam ntawd mas nplej mas qaug loo xwb no na. Pom cov nplej ntawd mas qaug loo rau puag nram qab teb ua ib kab mas ua sab niab rau puag nrad lawm ces ua thaum no tus muam tsis tau luag lauj. Tus muam pom li ntawd xwb ces tus muam ntshai lauj, ua cas ib kab cuag nkaus ib tug tsov los ib tug dab tsi los muab tus nyab mos lawm los ua cas. Ces thaum no ces tus muam tsis tau luag ces tab tom nyuam qhuav poob rau cheeb tsam 3 moos rau 4 moos nyo nyo ntawd xwb ces tus muam saib zoj tsis tau tes ces tus muam txawm ntshai ces tus muam txawm khiav los no na. Txawm muab kiag tus nyab nkawd tus me nyuam ntawd nog kiag ev khov kho ces txawm khiav los. Khiav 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 los txog puag tom zos tom no ces ua tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag cheeb tsam li 6 moos rau 7 moos qaib twb nce cov pw tag lawm ntag. Ces mam li los hais rau niam rau txiv tias, Ua cas puas tas es puas yog tus tij laug los los tsis yog? Pas tas nws nyob rau tom teb mas tseem nyob ntawm tsev teb xwb mas pom tus tij laug tuaj es noog li ntawd xwb ces ua cas cia tsis pom tus nyab thiab tsis pom tus tij laug lawm. Mas ntawm qhov tus nyab ua teb ntawd rau nram qab teb no mas pom ib kab nplej mas qaug loo rau puag nrad lawm, mas tsis paub npaum nkaus li uas sib rub sib nias rau nrad xwb. Ces thaum no niam pog thiab txiv yawg tias, Ab, twb tsis pom koj tus nus los mas, Xyooj twb tsis los es ua cas koj hais li koj? Ces thaum ntawd los txawm nyuaj siab no na, txawm nyuaj siab ces ua niam pog txiv yawg saib zoj tsis tau, nyob tsam yog muaj tej nyuag dab tso tsuag vov los ua cas. Rau qhov lub caij nyoog ntxov ntxov ntawd mas tej dab tso los tseem hlob hlob tas zog li na. Ces thaum no niam pog thiab txiv yawg nkawd saib zoj tsis tau tes lauj, ces tsaus ntuj txog tes lawm thiab ces yuav ua cas lauj? Thaum no ces niag uas nyob rau lub tsam thawj caij nyoog ntawd ces twb tsis tshua tau muaj phom zoo ne. Yog leej twg ua tub rog no mas thiaj li muaj qee rab phom, qee rab phom nqa los txog tsev xwb os. Ho yog tsis ua tub rog ces lub sij hawm ntawd tsuas yog siv tej nyuag phom Hmoob uas phom phab leej ntawd xwb no na. Ces thaum no tus yawg Ntxoov Zeb no thiaj li mus sab laj tsuag tsuag rau yawg cov kwv tij tag nrho. Ces ua niag tsaus ntuj tsaus teb nti thiab yuav ua cas tuaj. Ces thaum no sawv daws thiaj li sib tham tias kav liam los cia tsaus ntuj lawm ces cia ua li no, cia tag kis rau peb mam cuab tib ntxo mus nrhiav, rau qhov tsaus ntuj no ces tsis paub tias nyob tsam yog tsov pab los yog ub yog no ces pais no ces ho yuav raug tsov los mus muab peb thiab ces nyuaj, ces cia tag kis cuab tib ntxo mam sawv ntxov mus nrhiav xwb. Ces hmo ntawd ces lawv lam pw ib hmo ces yawg Ntxoov Zeb thiab pog Ntxoov Zeb nkawd ces yeej nyuaj siab ib sij sawv los fiv ib lub yeem ntag. Ces kaj ntug txoog xwb ces cov kwv cov tij sawv daws teb co hluas muaj li plaub tsib leeg ntawd tuaj txog teb co khov khwb kho nqa phom ntawm tes ces yawg Ntxoov Zeb lawv txawm tuaj no na. Lawv tuaj ces lawv tuaj txog rau puag tom teb lauj, tuaj txog puag tom teb ces mam tuaj mus qw ua cas yeej tsis pom tus nyab thiab tsis pom tus tub qhov twg li ntag. Xav hais tias nyob tsam tus tub los es tus tub coj tus nyab mus rau qhov twg lawm xwb es tus muam tsis paub xwb los ua cas. Ub, rau ub rau no los yeej tsis hnov uas tus tij laug thiab uas los yog tus tub Xyooj ntawd thiab nyab Xyooj nkawd teb qhov twg tuaj li. Ces lawv thiaj li mus txog rau nram kab teb uas tus nyab dob nrad ces ub, saib kab ntawd rau nrad mas tib kab mas nplej mas qaug loos rau nrad npaum nkaus li uas muaj ib tug tsov los yog ib tug dab tsi los mus muab tus nyab lawm xwb lauj. Ces thaum no lawv mus ces lawv yeej coj aub thiab ces lawv thiaj li txhib hlo aub caum ces taug kiag txoj kab lwm ntawd rau nrad ces ub, txog ntua nrad xwb ces ploj lawm no na. Ua cas tsis pom dab tsi li tiam sis mas tsuas yog pom tus nyab uas ib daim sev uas poob rau ntawm ntawd xwb no. Lub uas tsam thawj los yog caij nyoog ntawd no mas peb Hmoob mas nyiam nyiam hnav cov uas ris tsho Hmoob li ne. Ces pom daim sev tw sev poob rau ntawd xwb ces lawv thiaj li taug nce phab roob ntawd. Ces nyob rau ntawm phab roob ntawd ntxeev kiag rau sab nraud no ces yog nraum uas dej Naj Xeem los ntag na, tus dej Naj Xeem ces nyob kiag rau sab nraud xwb. Ho ob phab tsua loj loj ces yeej puab kiag ntawm sab uas tus dej Naj Xeem ntawd tuaj mus lub ncov tsua loj loj ces twb yog sab puab kiag tuaj mus rau sab lawv ua teb nplej ntawd xwb ntag. Ces thaum ntawd lawv thiaj li nrhiav mus txog rau puag tim taw tsua sab tid ces ua cas tsis pom dab tsi li. Ces lawv twb yuav rov qab los ces ua nrhiav npaum cas los tsis pom ces niam pog thiab txiv yawg ces yeej nyuaj nyuaj siab ces tus yawg uas Ntxoov Zeb no thiaj li fiv ib lub yeem rau niam pog thiab txiv yawg uas pog Koob thiab yawg Koob tias li cas los kom tim tswv xeeb teb xeeb chaw nrog rau pog Koob yawg Koob lawv ua kom cia li nrhiav kom tau tus nyab xwb, txawm muaj txoj sia thiab tsis muaj los tsuav kom nrhiav tau tus nyab coj los ua dab ua qhua xwb ntag. Ces thaum ntawd ces ua lawv twb nrhiav tav tau lub caij li 3 moos ntawd twb yuav tsaus ntuj ntawd lawm. Nrhiav kawg siab li ntawd ntag, nrhiav ib cheeb tsam ntawm tej ntawd tag yeej tsis pom li lawm. Ces ua cas txawm hnov aub tom tom puag pem uas lub caj qaum roob pem sab tsua pem tuaj no na. Ces thaum no lawv thiaj li maj nroos mus txog ntua rau puag pem ces ua mus pom ces ntshe tus tsiaj uas phem ntawd uas yog tus dab phim nyuj vais ntawd twb los mus muab tus nyab rub coj mus txog pem ces twb muab tus nyab noj tag lawm no na. Ces twb mus txog ces tus nyab twb mus tuag tib pob rau ntawm uas ib nyuag nreej ntoo, tsob nyuag ntoo ntawd mas yog cov nyuag ntoo uas kaus toob xwb. Tiam sis mas lawv mus tuag tib pob rau ntawm uas tsob ib tsab nyuag ntoo kaus toob ntawm ib sab ntawm ib nyuag nreej ntoo ntawd ntag. Tib tug ces tsis paub hais li ntag, ris tsho ces hle tag tug ces li qab ploog rau ntawd ntag no na. Ces ua txiv yawg lawv saib ces tsis tau lauj, tus nyab ces tsis zoo nkauj lawm lauj, tus nyab ces ntshe muaj tsiaj dab tsi los muab lawm. Mam li ua tib zoo mus muab cov khaub ncaws rau tus nyab hnav tag mam li muab tus nyab saib ua cas yeej tsis pom ua cas qhov twg li ntag. Mam li ua tib zoo saib ntawm tus nyab, ncaj ncaj ntawm tus nyab uas ib sab qab pob ntseg ntawd rau hauv ces ua cas khoob kiag lub qhov luaj nkaus li ntawm tes rwg qab no na. Ntshav mas txia ntsaws ntsuav hauv tuaj xwb ntag. Ces ub, thaum no ces cov laus yeej paub lawm yog zoo li no na. Zoo li no ces yuav tsum yog dab phim nyuj vais tuaj muab xwb ntag lauj. Ces sawv daws ua tsis tau tes li cas ces ub, nyob kiag rau puag saum ib lub caj qaum roob uas ze ze saum tsag tsua. Nyob rau sab tsua ntawd los rau sab tom lawv cov teb nplej no mas yuav kom nce nce toj thiab ua tsag tsua siab siab no mas tsis ua na. Tiam sis yog nyob ntxeev kiag sab ntawd los rau sab hauv tus dej Naj Xeem no ces ua tsag tsua siab siab tas zog li os qhov ntawd na. Yuav nqis ntawd rau hauv dej Naj Xeem mas nqis nyuaj lauj lub sij hawm ntawd na. Ces thaum ntawd ua tsis tau tes li cas ces ub, ob peb leeg kwv tij tuaj thiab ces tsis pom qab yuav ua cas, niag zoo li no ces yuav coj mus ua dab ua qhua tom zej tom zos los ntshe nyob tsam ho yuav mus ua tsis huv rau tom zej tom zos thiab, ho yuav coj teeb meem mus rau tom zej tom zos thiab ces cov kwv cov tij thiab nrog rau uas yawg Ntxoov Zeb lawv txawm sib tham ces txawm cia li muab tus nyab ntawd khawb tau ib lub nyuag qhov ces de tau cov nyuag nplooj coj los pua ces cia li muab tus nyab faus rau ntawd no na. Ces lawv faus tus nyab tag ces lawv cia li los txog tsev ces ub thaum no ces lawv thiaj li muab xo tuaj mus rau tus tub uas lub npe hu ua Xyooj lauj. Ces thaum ntawd yawg Xyooj hnov ces ub yawg Xyooj npau npau taws tas zog ces yawg kuj hais rau cov loj ces lawv kuj tso yawg Xyooj los mus tsev. Los mus txog tsev ces lawv kuj coj yawg Xyooj mus saib yawg Xyooj tus poj niam lub ntxa tag xwb ces thaum no yawg npau npau taws ces lawv nyob kiag tau peb hnub xwb ces yawg Xyooj rov qab los mus ntag. Rov qab los mus rau puag tom khaib ces yawg Xyooj tseem mus nqa tau muaj li plaub tsib lub uas yog cov laj npawj ntawd los no na, thiab nqa tau thov tau muaj li ob peb kav mas txwv ntawd ntag uas yog cov mas txwv hluav taws ntawd ces yawg Xyooj tseem los ntag yeej npau taws heev tsis muaj tus swm yeej dab tsi tso. Tus tsov tom phim nyuj vais no cia li los muab kuv tus poj niam ces ub yawg Xyooj npau npau taws lauj. Ces yawg Xyooj los txog tsev ces yawg Xyooj txawm los mus hais rau yawg Xyooj txiv ntag chim siab dhau hwv lawm. Li cas los kom yawg Xyooj txiv cia li fiv ib lub yeem twm dawb es mus tua kom tau tus dab phim nyuj vais ntawd ntag. Ces dhau plaws ntawm uas thaum lawv muab tus nyab ntawd tag no mas tus tsiaj ntawd mas yeej keev hem neeg lawm no na. Thaum uas lawv mus yos nyob rau tod na, ua ntej ntawd lawv yeej hem thiab tiam sis mas yuav kom lawv muab dab tsi kiag no mas tsuas yog ua suab puag tim tej xwb. Ces thaum lawv muab kiag tus nyab Xyooj no tas ces ub txawm pib hem cov neeg ua ntu zus los li ntag no lauj. Ces thaum no yawg Xyooj npau taws ces yawg Xyooj thiaj los hais rau yawg Xyooj txiv tias kom li cas los yawg Xyooj txiv cia li fiv ib lub yeem twm dawb es mus tua kom tau tus dab phim nyuj vais ntawd xwb ntag. Ces yawg Xyooj txiv thiab pog Xyooj nkawd los ub yeej tsis pub uas tus yawg Xyooj no mus li los nkawd tus tub uas Xyooj ntawd mus li ces hais npaum cas los tsis tau li, tus tub chim dhau hwv lawm ces thaum no yawg Ntxoov Zeb kuj tau los mus fiv ib lub yeem twm dawb thiab los mus hu plig tau tus tub tag ces tus tub txawm tuaj mus no na. Tus tub txawm hais rau uas niam thiab txiv uas yog yawg Ntxoov Zeb thiab pog Ntxoov Zeb nkawd tias na niam na thiab txiv ne, kuv mus lawm mas hais rau cov kwv tij los yog cov niam txiv pej xeem uas nyob rau hauv zos no tsis zoo muaj ib tug lawv kuv qab tuaj mus na. Yog leej twg lawv kuv qab tuaj ces kuv tua kom tuag rau tom tod xwb ntag, kuv mus peb hnub yog tias tsis pom kuv los lawm no ces nej cia ua ib siab tso kuv plig xwb es nej khiav tawm ntawm lub zos no na. Ho yog peb hnub tseem pom kuv rov qab los ces tej zaum li cas los kuv txawm yuav rov qab los mus ua neb tus tub li qub, yuav los mus hlub neb, yuav nrog neb nyob li qub. Ces sib tham tag li ntawd xwb ces yawg Xyooj txawm ev ib lub hnab ces nqa yawg Xyooj cov uas tej phom los nrog rau tej mas txwv thiab tej laj npawj ntawd xwb ces yawg Xyooj txawm tuaj no na. Ces ub yawg Xyooj thiaj li txawm tuaj txog rau puag tom thaj teb nplej ces tuaj mus txog tod ces ub pom tej teb ces fab fab lawm lauj. Niag poj niam tsis tuaj ua lawm ces tus tsiaj ntawd los muab tus poj niam ces tej nyuag teb fab fab tas zog lawm, nroj mas txij neeg li lawm thiab ntag. Ho tej vaj tsev ntawd ces nphob xuav xwb. Thaum no yawg Xyooj npau npau taws ces yawg Xyooj thiaj li nyob rau tom teb mas nws yeej tu qaib tu os tib si na. Ces tus yawg Xyooj thiaj li ntes kiag tau ib tug qaib, lub sij hawm ntawd mas lawv tsuas yog mus ua teb rov qab los lawm xwb no, lawv tsis mus pw lawm. Ces yawg Xyooj thiaj li ntes kiag tau ib tug qaib ntawd ntag muab tua kiag ces yawg Xyooj thiaj li muab ntim kiag tib tug nyoos nyoos ntawd ntag. Ces yawg Xyooj thiaj li nqa kiag tab tom lub sij hawm ntawd thiaj ntsam li 5 moos nyob nyob rau 6 moos ntag. Tus yawg Xyooj thiaj li ncaj qha rau puag saum tsag tsua uas saum qhov lawv mus pom es tus poj niam tuag rau puag saud ntag no na. Mus txog ntua rau saud ces tib pliag thaum uas yav 5 moos rau 6 moos uas tsaus ntuj zim zuag qaib nce chaw pw zom pes zaws ntawd xwb ces yawg Xyooj sau tsuag tsuag tau ib pawg taws coj los rauv ces cig ntsaj thuav ntag nplaim ces liab vog saum tw roob xwb ntag. Ces thaum ntawd mas cov uas kwv tij neej tsa los yog cov niam txiv uas pej xeem uas nyob rau ntawm zos ntawd uas lawv mus ua teb ib cheeb tsam tsis deb tsis ze rau puag nram tej mas lawv yeej pom no na. Ua cas thaum 5 moos rau 6 moos yav yuav tsaus ntuj ntawd lawv saib na has ua cas nplaim taws mas cig liab vog puag pem ncov roob puag pem uas ncov tsua pem tuaj ntag. Ces thaum ntawd ces tus yawg Xyooj no thiaj li muab kiag tus uas qaib ntawd coj los mus ci kiag ntag no na. Coj los mus ci ho ywj phov xyoob phov ntoo ywj txiav ntoo coj los mus sib ntaus nrib nrib nreeb nreeb ho khob cav khob xyoob ces vij vij vooj vooj vij vij vooj vooj rau ub rau no xwb ntag no na, nrib nrib nreeb nreeb ua twv tus phim nyuj vais ntawd lawm ntag no lauj. Thaum ntawd na, rau qhov npau taws li cas los muab tus poj niam lawm ces tus yawg Xyooj no npau taws heev ntag. Ces tib pliag ntawd xwb ces cov nqaij ntawd ces tsw kub hnyiab ntxiag xwb ces ua cas xiv laws ntag no na. Xiv laws pem ncov roob pem tuaj ces tsis paub av ces deeg daws xwb ntag. Thaum no ces yawg mloog ntsoj ces ua cas suab mas tsis paub hais yog zoo nkaus npua quaj los tsis thooj npua quaj, Lub suab mas quaj txias zias xwb ntag tiam sis mas npau taws dhau lawm thiab ces yawg thiaj li nta ntsoos lawg rab phom ces tso plhuav cov maj txwv hluav taws rau ntag no na. Ces tib pliag xwb ces los tiag ntag no lauj. Tib pliag xwb ces yawg yeej pom nyob rau pem cov roob pem ces tsaus ntuj zog ces suab ces xiv lawv npaum nkaus nyuj pam tuag pem los lauj. Ces los mus ces xyoob ntoo ces cua ces nplawm ntws pem los xwb ntag. Ib cheeb tsam ntawd yawg nyob ntawd mas yawg mloog mas tej xyoob ntoo ntawd mas dam tas li ntag. Tsis paub hais cua mas loj thiab tsis loj los kawg, tej xyoob tej ntoo ntawd ces yeej qaug lais qaug lais ho nplooj xyoob nplooj ntoo ces pua av loo pua av loo xwb ntag. Ces tib pliag ntawd xwb ces los tiag lauj. Ces thaum no yawg npau taws ces yawg rho yawg rab phom ntawd ces txua cov maj txwv hluav taws ntawd ces luab ntag. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau puag nram teb nram no pom ces ntsia tuaj rau pem ces tsis paub hais ntag, yawg tua phom ces pom cov maj txwv hluav taws ces cig li vog cig li vog cig li vog puag pem cov roob pem xwb ntag no na. Ces tua ntev los tib pliag ntawd xwb ces raws li uas yawg Xyooj tham ntag, tib teb tuaj mus ces ib yav cav raws li tham ntawd ces ntshe yog tus dab phim nyuj vais cuam tuaj txawb tuaj mus rau tus yawg Xyooj ntag. Tib teb ntawd yawg Xyooj sab uas plab hlaub sab xis ntawd ces lub pob qij txha ntawd dham kiag lawm. Ces thaum ntawd yawg Xyooj zaum kiag ntawd xwb lauj ces zaum ntsaj qaws ntawd xwb ntag, suab ces suab phim nyuj vais los npaum ntawd ho yawg Xyooj lub suab ces los npaum ntawd li. Thaum no ces yawg Xyooj npau taws dhau ces yawg Xyooj thiaj li thau kiag hauv yawg Xyooj yeej pom ntag. Thaum ntawd yawg Xyooj yeej hais no na, nyob rau ntawm yawg Xyooj hauv ntej ntawd no ces muaj cov nyuag ntoo uas hav ntseej ntawd ntau rau ntawd ces yeej pom tib tug ces tib tug ces zoo nkaus li tus txiv thais cuam dub dub yuav kom pom tseeb tseeb ces yeej tsis pom tiam sis niag qhov cub yeej cig lam lub ces cua loj loj thiab ces nplaim taws yeej ib ntsawg tod ib ntsawg tod ces yeej pom tib tug ces cuag li tug txiv thais liab dub nciab ntag no lauj. Ces yawg Xyooj npau taws ces yawg Xyooj ntsia zoj nrad ua cas tib tug mas hauv siab liab plooj nram uas cov nyuag hav ntseej nrad tuaj ntag tsis deb cheeb tsam li 10 tawm daj ntawm yawg Xyooj hauv ntej xwb ntag. Yawg Xyooj thiaj li rho kiag yawg Xyooj cov uas foob pob hauv hnab hauv rho kiag ob lub coj los rub kiag tib laib rau nrad xwb, ua nws nram nrad mas av txawm lug ho suab mas nrov ua nws suab uas lub suab phim nyuj vais ntawd mas twb nrov tsis cuag lub suab ntawd thiab no na. Ua nws suab phim nyuj vais ntsiag zog ntag ho av ces ncho pa lug tsis paub hais cov ntoo ces tawg dawb vog nrad xwb ntag. Thaum no ces ntshe raug tus phim nyuj vais lawm los ua cas no na. Xa ua dhau plaws ntawd xwb ces tus phim nyuj vais ces quaj nrov tshaj qub thiab tus phim nyuj vais ntawd ces ntshe thaum no ces ntshe lub foob pob ntawd mus raug tus phim nyuj vais no na. Ces ua tib pliag ntawd xwb ces hnov lub suab ces npaum nkaus npaum npua qhuav quaj lawm tiag lauj. Ces yawg Xyooj npau taws yawg Xyooj rov qab muab kiag ob lub coj los txawb tag rau thiab ces tsis paub hais cov ntoo ntseej uas ib cheeb tsam ntawd yawg Xyooj txawb mus ntawd ces yeej tawg dawb vog ntag. Ua nws nplooj ntoo ces zeeg tshaws xwb yawg muab yawg cov phom, rab phom ntawd tua cov kab mos txwv ntawd tua tag nrho yog tsib kab no na. Ces luaj ib tag hmo ntawd ces lub suab phom, lub suab phim nyuj vais ntawd mam li ntsiag ces mob yawg hauv caug dhau hauv caug dhav tas lawm thiab ces ua tsis tau lauj. Yawg cia li nyob ib hmo ntawd ces yav yuav kaj ntug ntawd ces yawg txawm tsaug zog no na. Yawg txawm tsaug zog ces ua cas yawg txawm ntaus ib tug dab ntub npau suav tias ua cas pom yawg tus poj niam los no na. Tus poj niam txawm los mus hais rau yawg tias, Ub, koj txiv lauj, koj tuaj muab luag ua li no ces luag tus txiv uas tsis zoo lawm ces zaum no luag yuav kom kuv nrog luag mus na. Es li cas los txij hnub no lawm tod ces koj tsis txhob tuaj quaj tuaj seev ntawm no lawm. Es nyob rau thaj chaw no ces nej tsis txhob tuaj lawm na, thaj chaw no mas yog ib thaj chaw uas luag muaj zoo tswv kav lawm es nej tsis txhob tuaj lawm, ho koj ces tsis txhob nco txog kuv los mog, tej zaum li cas los kuv yuav tsis rov qab los lawm. Ces txawm los ntaus ib tug dab ntub npau suav li ntawd rau uas tus yawg Xyooj no xwb ces ub, yawg Xyooj tsim los ces yawg Xyooj kuj quaj, yawg Xyooj kuj xav tias ntshe li cas los ntshe tus poj uas niam ntawd ces ntshe yog phim nyuj vais los mus coj los coj mus ua poj niam lawm los ua cas lauj. Ces npau taws dhau thiab ces yawg Xyooj mob hauv caug ces yawg mam nkag los no na. Ces nkag hnub ntawd ib hnub los mus txog rau puag tom zos no ces maj mam deeg los xwb ces los txog tom zos no ces tug ntsej muag ces daj tseem ces mam li los mus tham qhia tej kwv tej tij ces lawv mam li los mus kho tus yawg Xyooj no tau ib lub hlis ntawd ces yawg Xyooj lub hauv caug mam li zoo. Ces lawv mam li los mus pauj lub yeem twm dawb ntawd tag ces ua cas txij ntua li thaum tus yawg Xyooj no mus muab cov uas laj npawj los yog cov foob pob ntawd coj mus txawb rau tus phim nyuj vais ntawd tag ces cia li ntsiag to li lawm ntag. Nyob rau sab roob ntawd ces lawv yuav ywj mus ci nas ci noog thiab tua tsiaj uas ua los los vaj vab los yeej ntsiag to txawm cia li ua sab hav zoov huv huv lawm xwb no na. Ces tom qab no yawg Xyooj kuj rov qab los mus yuav tau ib tug poj niam ces rov qab ua neej ces twb laus laus ces yawg Xyooj mam li tau tso lawv sawv daws tseg lawm. Ces tom qab no ces tus yawm txiv uas nws muab zaj uas no tuaj rau kuv tham no ces yog uas tus yawg uas Nyiaj Xyooj lawv cov kwv tij cov tub xeeb ntxwv puag tom qab no lawm no na. Ces kuj yog ib txog uas tshwm sim rau lawv cuab kwv tij ntawd es lawv thiaj li tau nco ntsoov los txog niaj hnub niam no. Ces niaj hnub niam no tsuas yog muab tham rau sawv daws tau mloog tsim kev lom zem lawm xwb. Kuj yog ib zaug uas tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li thiab. Es yog li no thaum kawg no kuv dab neeg Hmoob kuj zoo siab thiab ua tsaug rau koj tus ua tij laug thiab los yog kuv ib tsoom mloog sawv daws uas nej cov sib caum nrog kuv thaum pib los txog rau ntu xaus no. Kom sawv daws mloog tag thov kom sawv daws tsuas ntsib thiab txais txoj kev uas noj qab nyob zoo, muaj lub dag lub zog thiab ntsib txoj kev lom zem xauv npos xwb. Es cia peb mam li rov qab sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab, sawv daws nyob zoo.